Ayo, Jack. Cia, terus. Ya, awas, awas, air, air itu. Lagi lubang dengan sini tadi. Iya. Stop, stop, stop. Pas. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea. Selamat pagi, Tin. Pagi-pagi benar, Utu. Ah, ayam berkokok. Ayam berkokok dan pertanda harus bangun pagi. Hari sudah siang. Hari sudah siang. Jangan lanjutkan. Iya, jangan lanjutkan ngana pe tidor. Skop itu selimut, apalagi ujang-ujang baru so masih rinte-rinte sto di luar. Sapa kau mo skop dah? Lantaran kalau nyanda mo skop tu selimut. Bukan skop itu. Apa dang? Langsung angkat. Oh, kong manimpang. Lipa, lipa, kong manimpang. Iya. Berarti anak manis kalau bagitu. Iya. Pindah atur-atur dulu. Ada. Iya, harus bagitu toh. Ada tu anak lain kong pe bangun kemarin bataria pa mama. Iyo toh, "Mama manimpang akang dang, ta so terlambat." Iyo. Apa? Pagi-pagi bagini, iya, apalagi mendung kong dingin-dingin. Ah, iya. Memang di cuaca ini mo bikin torang pamalas bangun pagi. Kalau mo iko akang Utu memang ta pamalas mo bangun. So itu. Aduh, kira jo. Biasa kalau meitua so bilang, "Pa, bangun jo." Jangan, dia, aduh, lama dia mo bangun. Bae do, pa kaki paku ini. Jangan bilang, "Pa, tu kopi sudah ya di atas meja." Aduh, iko badiri dia itu, Tin. Apalagi ada pisang goreng. Mar untuk hari ini, Pa, kopi tawar lebih enak. Lebih enak daripada kopi manis. Karena habis gula. Harga so mulai nae. Aduh, apa kabar samua-samua? Toh, mana senyumnya? Ya. Pagi-pagi bagini, torang harus senyum. Betul. Harus awali dengan senyum. Senyum. Mar jang lupa smokol. Smokol. Sarapan. Biar ngana senyum, kong ngana lapar, jam 9, hilang apa senyum. So totofore itu. Apa dang? Dorang kira le orang beking. Jadi torang senang-senang bangun pagi, berdoa, baca firman. Amin. Terus sudah, Tuhan serahkan semua tugas pekerjaan di sepanjang hari ini. Betul. Serahkan tong pe keluarga semua, toh? Deng bagitu jo torang so aman sudah. Torang katu butuh perlindungan. Iya, bagitu. Jangan torang mengandalkan torang pe diri. Aduh, ya, nyanda. No, Tin. Jang stel ngana jago. Jang stel bilang, "Aduh, jago kok kita kuat." Hei, tapi otot dari ujung kaki sampe ujung kuku da otot. Pagi-pagi bagini harus semangat, toh? Ah, betul. Setunjung itu semangat, setunjung itu senyum. Iya. Jangan marah-marah. Marah-marah nyanda ada guna. Betul. Bikin hati saki, bikin pikiran nda tenang. Toh? Pagi-pagi bagini dapa lia tu nyanda senyum, nah. Apalagi bro-bro, berarti baru abis putus cinta dia itu. Atau baku marah deng meitua. Iya. Biasa bagitu, toh. Nyanda usah. Pe bangun pagi. Nyanda usah baku marah. Nyanda usah baku marah. Nyanda usah jo. Ciptakan kedamaian. Kalau ada baku marah, baku bae jo, toh? Nyanda usah bikin apa baku marah. Nyanda guna samua, bikin torang pe hati nda tenang, bikin torang pe hati saki. Sama katu deng. Dong jang bilang, "Kiapa so?" Ta pe hat ngana mo bet. Hati no beton. Nah, sama deng tu cirita dang. Laki bini to, serta ujang-ujang kemari amper siang, baku marah. "Ma, ma, ma, biar ngana marah-marah kok, mar ujang-ujang bagini pe dingin, bas geser akang kemari sadiki." Butuh kehangatan, Iya. Baku-baku sayang nyanda apa-apa. Baku-baku bae nyanda apa-apa, to. Betul. Dong bilang, kadang di rumah so nyanda ada apa-apa, mantara nda baku-baku bae, tatawa-tatawa. Ih, So lupa kote bahwa di dapur ini nda ada apa-apa. Padahal waktu batunangan, tapi dia bilang begini, "Torang biar tidur di atas apa, di atas beralas koran pun bisa. Sepiring berdua." Kong serta kaweng, mana sepiring berdua? Paling sepiring terbang. Kadang, Kak, torang nimau ja bersyukur, kang. Bagini, torang pe masalah perempuan, samua kita ada masalah, Utu ada masalah. Betul. To, pendengar samua ada masalah. Mar kalu cuma masalah-masalah kacil, nyanda usah ja bikin-bikin basar. Betul. Napa tong pe sudara-sudara ke sana di Amerika sana? Iya. Ada tabakar dong pe harta benda samua. Baru-baru lagi di bahu, di belakang bank BTN, ada kebakaran. So musti hati-hati. Nyanda kwa masalah itu. Kong torang cuma sadiki dang itu so mengeluh, mengeluh, sadiki mengeluh. So itu musti, mengeluh-mengeluh terus. So itu musti ja kase kata, ja kase inga bahwa bahati-hati deng tu tiga huruf ini. Apa? API, api. Oh, api. Biar api kecil, aduh, dia dorang dia bilang api itu, dia berbahaya. Paling berbahaya, Tin. Api itu dia boleh lihat, dia bakar hutan, bakar rumah. Tapi api itu bisa bakar api asmara. Itu le. Itu padahal masih cuma kecil itu. Api cemburu. Dong bilang, "Di mana ada asap, di situ pasti ada api." Ya, sama deng katu dorang dia bilang dari dinas pemadaman. Iya. Pemadam, ada Om Herman di sana. Selalu dorang dia baputar keras, keras tong pe bawa, dong bilang, tu dia bilang-bilang sana, api kecil menyebabkan kerusakan atau apa yang besar. Jadi torang tetap hati-hati lagi, to. Torang nimau kasiang terjadi hal yang torang nyanda inginkan. Betul. Kemudian ada di tempat-tempat tong pe sudara-sudara yang kena banjir, to, tanah longsor. Kong torang cuma masalah kecil ini so muka marah, sedih-sedih. Ih, bagaimana ya mau jelaskan? Itu selalu kan BMKG ja bilang melalui RRI. Iya, BMKG ja bilang, "Hati-hati lantaran ini perubahan-perubahan cuaca." Iya. Bukan cuma ekonomi yang berubah, deng cuaca. Samua. Kote. Ele otak ja berubah, pikiran ja berubah, deng perasaan berubah. Deng perbuatan ja berubah. Hati ja berubah. Tinggal torang sandiri yang mo ator tong pe diri, to? Iyo. Tergantung tong pe diri. Tu torang mo senang, tong mo susah, torang mo gembira, tergantung torang yang mo ciptakan sandiri. Mar komang, kalu torang mo ciptakan, apa, nyanda senang, tergantung ngana. Betul. Emangnya gue pikirin? Memang katu kadang-kadang itu perubahan-perubahan. Mar jangan ke perubahan cuaca. Bukan torang yang berubah, torang musti hati-hati. Iyo, tu kalau ada perubahan-perubahan cuaca. Nanti sabantar tu perubahan cuaca. Iyo, sabantar ini. Torang mo salam juga tu yang badengar di radio kacili, radio basar. Betul. Yang badengar, batonton, tonton yang Anda dengar di YouTube. YouTube, di TikTok, di FB lagi nanti dong akan bagi tong pe kru teknik mo bagikan dari YouTube, bagikan ke FB RRI Manado. Ada FB, Resto. Apa kabar ngoni samua? Oh, iya. Ada kata. Bae-bae to samua. Sehat-sehat to? Mana ngana pe senyum? Iya. Minum kopi sambil angkat kaki. Iya. Makang gorengan. Aduh, paling enak sekali. Kecuali lagu. Dorang bilang, "Mana itu janji?" Ngoni kira kok torang ada bakampanye, so? Torang mo salam juga yang ada di rumah. Rumah tangga maupun yang ada tangga. Di rumah makan. Rumah kopi. Yang di rumah sakit. Yang sakit cepat sembuh. Yang lupa minum obat, iyo, yang bajaga sabar-sabar. Kong perawat, dokter layani kasiang tu pasien dengan baik, supaya le dorang nyanda stres, deng dorang pe hati gembira, dorang pe penyakit akan lebih hari lebih hilang. Sama deng kalamaring katu Utu da pi rumah sakit Kando. Aduh, depe pelayanan pe bagus. Ternyata kote Utu bebas dari penyakit-penyakit. Oh, samua. Kita kurang begini, ni satu kurang bale-bale deh. Rumah sakit kage pasang ini. Pasang ring tinju ini. Nyanda, dah. Nyanda. Sama ternyata kote aman. Pantas ngana sudah pa lia cerah-cerah. Cerah. Kemarin ngana pa lia kusut skali. Biar le mendung, muka musti cerah. Ternyata samua dalam tubuh kote aman-aman. Itu. Dorang bilang normal. Utu, ngana nyanda sadar bahwa setiap hari torang ini tatawa-tatawa itu menghilangkan tong dua pe panyaki. Ternyata itu obat yang mujarab, kote, Tin. Obat yang hati yang gembira adalah obat. Iyo. Toh? Semangat yang patah, patah-patah ngana. Sedang torang kote nyanda saki, kong torang kurang da lemah-lemah. Bapikir jadi saki. Jadi saki. Nae gula darah, nae kolesterol, kolesterol, asam urat, asam urat, asam jawa. Asam jawa kote buah. Nae samua. Salam dulu. Yang tong mo salam pa lansia, oma, opa. Iyo, tanta-tanta deng om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Iyo, tong pe ade-ade juga, apa kabar pagi ini? Ya. Ada yang masih di jalan mo ke sekolah. Jang nakal-nakal, ne? Dengar-dengaran pa orang tua, dengar-dengaran pa guru. Guru. Torang mo salam tong pe pemerintah dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden. Ya. Semoga sehat-sehat, diberkati, Amin. to. Torang pe, apa, kabinet merah putih. Para menteri. Anggota DPR, MPR RI, anggota dewan, torang pe gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota. Sampe di kecamatan, torang pe bapak ibu camat, di kelurahan juga, bapak ibu lurah, kuntua yang ada di kampung-kampung, desa-desa, sampe di lingkungan. Kapala-kapala jaga, kapala lingkungan. Torang mo salam lagi torang pe TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Angkatan Laut, Angkatan Udara. Iya. Torang pe kepolisian lagi. Siap, 86. 86. Musti katu samua itu. Dorang itu pokoknya siap terus. Jaga di pos jaga masing-masing. Siap. Tetap jaga. Sama deng tadi, Utu turung-turung kamari. Dari apa? Dari Koka turung so mo maso Teling. Odo, macet panjang. Dari SMP SMP 7 atau 6? SMA 2. 7, SMA 7, SMA 2. Odo, panjang. Mar di situ ada polisi deng dinas perhubungan. Sekitar sambilang tu polisi. Mar petugas ke dinas perhubungan cuma satu. Biar jo, nda apa-apa, yang penting ator samua, kalau samua ator bae-bae. Karena kalau so kejar waktu, so nda ada yang mo baku mengalah. Iya. Samua mo suka lebe dulu. So itu Utu bilang ini, ini kong nyanda ada petugas kepolisian di dinas perhubungan, depe macet sampe di Gunung Kalabat. Nyanda sampe-sampe, nyanda sampe sekarang. Mar serta ada katu petugas, jadi teratur. Biar pelang mar bejalan. Iya. Jo, torang mo salam juga tong pe tokoh-tokoh agama. Tokoh masyarakat. Iya. Torang pe apa, ASN, pekerja BUMN, swasta, buruh, sopir, pegawai, apa, ini, pedagang, kusir-kusir bendi. Iyo. Iya, samua. Samua, samua. Semoga hari ini lancar dan banyak rezeki, to. Yang badengar di oto lagi. Iya, di pasar-pasar. Di kobong-kobong lagi. Di sekolah-sekolah le. Di bengkel-bengkel. Di SPBU, SPBU. Iyo, di kapal-kapal. Perau. Di rompon. Di rakit, samua pokoknya. Pokoknya samua tidak terkecuali. Aman. Sekian torang pe syafaat. Kong nyanda mo basyafaat sadiki bagitu, kadang-kadang dorang ja ba apa, cemburu. Tu laeng do, guru da bilang ko, kiapa dang pa torang kade ibu rumah tangganya ja bilang. Kong so mo bilang samua, bapak rumah tangga, oma rumah tangga, opa rumah tangga dang. Iyo, iyo, mar ini ngana pe bilang rumah tangga, rumah tangga. Ini ibu-ibu rumah tangga bataria. Rasa-rasa kita mo bataria. Harga rica pe nae. So mulai tinggi, pe mahal. Aduh, pe nae le kong pe pedis le. Nae terus, Utu. Mar bukan cuma kemarin tu hari apa ya, 83, habis itu 90. So 100 lebih. Di Manado, di mana samua nae, Utu. Kong Utu da dengar-dengar depe berita dang. Ini kadang-kadang so itu pemerintah kita ja himbau supaya masyarakat itu mari torang beking gemar menanam cabe. Rica, kalau cabe bahasa Indonesia, kalau rica bahasa Manado. Kita pe rica di sei rumah, apa da makang no? Apa Rayap. Itu, depe Oh, depe hama. Hama kong depe daong so krol-krol. Oh, hama pemakan daun itu, Tin. Iyo. Hama kong beda-beda. Apa, kita kan bukan petani, kita nintau mo semprot deng apa itu, no. Ngana ko, ya, cuma asal jo tanam. Biasa kita jaga ambe-ambe di sei situ, no. Kalau cuma untuk kebutuhan hari-hari dang. So, itu ketu. Mar kita pe kalamaring, ya. Ya. Abis tinggal batang. Biasa kok tu bagitu, biar katu cuma torang mo bapete barang 10 biji, ada hari-hari punya. So itu no, dia. Mar ya sekarang, Tin, tu memang rica memang. Iyo, memang da mahal. Ada naik. No, kita kalau mo masa di rumah, kalau nda pedis, dapa mara kita. Tapi anak mara, tapi, "Ma, kiapa nda pedis?" Aduh, memang ta bilang ngoni, ngoni nintau ini rica pe harga so pedis skali. So sama deng depe rasa. So sama deng depe rasa pedis skali. Torang kwa di Manado itu biar kuah asam tetap taru rica. Tetap taru rica. Heeh, ngana kira kuah asam ngana taru rica-rica enteru dang. Dede. Heran deh, kok itu Utu lia-lia. Ini torang ini orang Manado hidup dari rica. Lantaran samua kebanyakan, 99,9% tu orang Manado itu penggemar rica. Mar kita salah satu orang Manado yang nda pamakan rica. Oh, berarti ngana 0,01%. Kita masuk di 0,1%. Waktu kita tugas di Jayapura, dong ja tatawa. Masa orang Manado nda tau makang rica? Memang kita panako rica, no, bagimana? Kadang te, tapi anak mo masa di se berbage dua, ini mama punya, ini dorang punya. Karena so apa dang, sama dia ada anak kacili dang. So se sandiri anak. Mar sekarang kita so ja menyesuaikan. Biar jo nanti makang bah, biar jo iko akang jo pa dorang. Eh, Tin, rica itu jadi penyebab kecantikan juga. Kecantikan. Cerewet. Mar kita nda pa kerja, mar kita cerewet, kan? Ngana so nyanda perlu, pinter. Ngana so nyanda perlu pake bedak yang merah-merah. Biasa kan orang kalau ngana, aduh, aduh. Blush on. Blush on, kote de pe nama. Nah, nah. Jadi kalau lain kali kalau pi pesta, aduh, de pe merah-merah do di pipi pe banya. Dia tahu kote baru makang rica. Ah, biasa itu orang-orang yang, orang-orang Minahasa dang. Toh, kalau dia so kena panas sadiki, sudah so mo merah de pe muka, de pe pipi dang. Kan taru kira orang dong bilang, orang-orang gunung baru turung dang. Kong abis, ih, kiapa dia so merah, ada pake blush on. Nintau nyanda. Mar memang ada kena matahari. Memang ketu skali. Orang-orang Manado pada umumnya kan, dorang kan dong bilang, bukan ketu mo andalkan. Mar ini orang Sulawesi Utara pada umumnya dang memang ketu cantik-cantik. Cantik-cantik di mana-mana tu, Utu kalau bilang, "Orang mana?" "Orang Manado." Wah, tidak kalah. Dorang tidak pernah bersedih hati lantaran dong pe obat rica. Masa lagi? Dorang kalau bamarah, kan dorang ngana kase makang dabu-dabu jo. Aduh, sudah. Hilang de pe marah. Hilang de pe marah. Ngana kase jo dabu-dabu kong de pe tola-tola dengan kangkung rubus, aduh, abis. Mar biasa bagitu, kata torang kadang-kadang. Mar, bagini, biasanya kalau tu bahan pokok atau apapun, kalau dia naik, dia mahal, berarti itu persediaan kurang. Kurang. Kebutuhan meningkat. Iya. Tapi kalau kebutuhan kurang, kong persediaan banyak, maka dia akan turun de pe harga. Iya, sama. Itu hukum ekonomi. Hukum ekonomi, dan kan? Hukum pasar. Ah, kadang-kadang kan itu kalau Manado itu rica dari Gorontalo atau dari Surabaya. Dari Surabaya. Itu dang kok cuma tanya-tanya pada orang ja bajual dang. Ini kok rica dari mana? Oh, ini Gorontalo. Ini Gorontalo. Kalau ini, oh, ini dari Surabaya. Iya, begitu. Ah, berarti di sana de pe panen berarti kan tu ada, mungkin ada apa, dorang ada apa, terhalang, halangan. Atau dengan begini, Utu, kan baru abis Natal tahun baru. Iya, iya. Jadi kan kebutuhan banyak sekali waktu bulan rica baru-baru. Iya, waktu itu. Ah, jadi ini kurang de pe persediaan. Biasanya begitu dah. Paling kali kok ada orang dia bilang, "Aduh, sudah aku maling." Dorang so mulai timbun lagi, dorang so Dorang tahan. Begini, "Sudah permainan itu." Permainan le ko. Ngana kira ini permainan ceklen. Iyo, ngana kira ini bola kasti. Nyanda usah torang mo apa? Mo curiga-curiga. Kalaupun ada seperti itu, biar jo. Nanti dong bertanggung jawab sandiri dong pe perbuatan. Mar kalau rica kuang, kalau ngana mo timbun, mo jadi busuk dia. Iyo. Nah, atau mo jadi apa? Mar ada itu dong jaga jumur dang. Iyo, jaga jumur, rica kering dong dia bilang. Mar memang beda ketu rica kering deng tu rica masih fresko. Iyo. Orang Manado bilang dang tu. Memang fresko yang bagaimana, Su? Fresko yang baru pete, Tin. Oh. Dia pe apa dang? Aduh, memang ketu berkilau. Baru pete kong segar-segar kwa itu. Kalau fresko itu segar. Sama deng ikang dang. Sama deng ikang. Ikang fresko. Dia babli ikang. Iya. Kong dia babagini, dia bilang pa tu Uti. Iya. Aduh, baru ini atau so lama, so melek sto ini. Kong dia buka de pe maaci. Uti bilang, "Lia jo ini, masih merah-merah." Kong dia bilang, "Mana?" Kong dia tindis-tindis. "Hei, Ibu, ngana kira ini ikang piano kong ngana tindis-tindis?" Sama deng, kalau mo ambe, ambe jo. Sama deng tu tanta, tau jo tanta tu, "Aduh, ini ikang so lama tu, kok baru komang ini." Aduh, kage so gatal sto. "Tanta, dari tadi pagi ta da babadiri, dudu-dudu di sini, ini ikang ini belum pernah bagaro." Oh, ada YouTube RRI Manado kata. Iya. Ada apa, SMS deng WA. Jadi sebentar torang pe WA apa ini, apa dang, Tin? Ta so kirim pa ngana apa? Oh, iyo. Nda tabuka di sini. Oh, napa sudah? Sudah. Itu torang pe topik untuk hari ini, napa dang? Iya, memang ketu. Oh, cuaca, kang, tentang cuaca. Tentang cuaca. Memang di luar sana mendung. Ujang baru berenti. Ujang, cuaca berubah-ubah. Pancaroba. Pancaroba. Dorang bilang ujang tadi, sama deng tadi malam, Utu bilang, "Aduh, ini ujang samua sto ini, no." Lantaran pada umumnya pulang dari Manado sampe Tondano, ujang terus. Ujang terus, iyo. So musti hati-hati. Bikin, bilang bikin malas orang bangun, to. Jadi torang musti antisipasi. Torang pe topik ini apa? Ini anu, sebentar ada Forum Kawanua. De pe antisipasi perubahan cuaca di Sulawesi Utara. Iya. Jadi ada de pe narasumber, Tin. Ada Pak Indar Adi Waluyo, S.Si. Dia PMJ Madya BMKG Samratulangi Manado. Ada juga Ada torang pe Astrid Jessica Lasut, M.Si., Koordinator Bidang Observasi dan Informasi BMKG Samratulangi Manado. Jadi depe host sabantar ada torang pe Nyong Hendra Asa. Ah, mantap. Jadi, apa, memang katu selalu BMKG menghimbau untuk torang tetap waspada. Waspada. Apalagi tu nelayan-nelayan, kalau mau melaut, lia dulu. Lia tu cuaca. Kalau torang dulu yang tinggal di pinggir pante, Iya, iya, iya. Torang so lia, tapi papa so lia. Oh, Manado Tua tatutu deng tolu. Ada pake tolu dong ja bilang. Tolu bagaimana itu? Awan, tatutu deng awan. Oh, tu kira tolu itu tu petani-petani ja pake di kobong. Iya, depe istilah ada pake tolu dang. Oh, awan. Sama dia pake topi dang. Iya, bagitu. Oh, cuaca ini lagi ndak bagus. Ndak bagus. Sebenarnya kalau nelayan-nelayan itu dong so tau lia. Iya, betul. Ini mo bagelombang ndak, mo baombak dong so tau. Jadi kalau memang katu baangin, nyanda usah melaut to. Kong itu kalau itu istri-istri nelayan mangarti akang. Iya. Jang mo paksa tu suami musti melaut biar tu cuaca buruk. Tau-tau so lia-lia. Serta suami ndak pulang-pulang manangis di pinggir pante. So lia-lia kok baombak, mo suruh-suruh pigi. Suruh pigi serta suami ndak pulang-pulang, arus so bawa manangis. Iya, sama deng Om Amir. Om Amir di Tahuna sana, dia bilang, "Utu, gampang mo lia kalau mo suka," dia kan nelayan. Gampang mo lia kalau ikang, lia jo pa maitua tidor. Kalau dia bamiring kiri, ngana pe pancing ngana buang kiri. Kong kalau dia miring kanan, ngana pe pancing buang kanan. Kong dia nyanda bamiring dang, ya ndak usah ngana pe mamancing, no. Jadi itu tergantung torang dang, bagimana torang mo lia himbauan-himbauan torang. Kadang kan, aduh, torang, ah, nyanda kok itu. Ini kan baru prakiraan. Iyo. Tapi torang harus waspada. Apalagi tu torang yang tinggal di, apa, dataran tinggi, toh? Torang yang tinggal di pinggir aliran sungai, hati-hati kalau ujang so ndak berhenti. Kemarin kan tu sore itu ujang keras skali, Utu. Iyo, kalamaring. Ah, so ada torang bacarita bagini, awas, kage so ba status. Iya. Ya, air tergenang, air so mulai nae. Nah, pasti bagitu. Salah samua tang mulai status samua. Mar itu juga kan tu kalau ba status, torang dapa informasi. Iya. Bahwa di sana umpamanya, oh, torang di Tondano dapa informasi dari Manado, ternyata Manado itu ujang keras baangin. Iya. Torang yang belum umpamanya baujang, torang so musti siap sedia. Iyo to, dan jangan tu angin atau ujang pi pa torang. So itu torang musti dengar-dengar selalu ini da informasi dari BMKG. Baru di BMKG katu, dorang kan memang prakiraan cuaca, Badan Meteorologi, Geofisika, dan Klimatologi. Itu depe Klimatologi dan geofisika. Iya, iya, klimatologi dan geofisika. Jadi, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, BMKG. BMKG. Dorang ada tertibkan imbauan untuk kewaspadaan cuaca ekstrim dan potensi bencana di wilayah Sulawesi Utara. Iyo. Sampe beberapa hari ke depan. Betul. Jadi ini beberapa hari ini banyak perubahan-perubahan cuaca. Jadi mulai tanggal 13 kemarin sampe tanggal 15 Januari 2025. Torang bukan cuma hati-hati dengan cuaca, Tin. Musti juga hati-hati dengan torang pe kesehatan. Kesehatan. Mar torang jangan salahkan lantaran so saki, bringus-bringus, hapsi, hapsi, gara-gara cuaca. Kok ini kok gara-gara cuaca kok. Sapa suruh ngana ndak jaga ngana pe imun tubuh, to? Musti makang, jangan kebanyakan orang yang malas makang, dia tu panyaki ja datang. Tidurnya ndak cukup, to? Tidur cuma 2-3 jam. Bagimana ngana mo sehat? Ngana pe imun tubuh lemah, to? Imun musti kuat, deng iman le kuat. Lebe soe iman. Jadi, apa, BMKG da menertibkan ini imbauan untuk waspada cuaca ekstrim ini dari tanggal 13 sampe 15 Januari 2025. Iya. Jadi ini beberapa hari. Apa, Dira, apa, Kepala Stasiun Meteorologi Samratulangi Manado, Dira Utama, di Manado, dia ada bilang. Jadi, dia bilang, inilah analisis kondisi dinamika atmosfer ini. Iya. Terpantau ada berbagai fenomena atmosfer yang mempengaruhi ini cuaca di wilayah Sulawesi Utara. Nah, itu. Jadi memang katu musti hati-hati samua. Apalagi daerah torang yang tinggal di daerah dataran tinggi, yang biasa kena longsor, yang biasa kena banjir, yang Tinggal pemerintah juga sudah himbau. Betul. Serta torang mulai baujang, pemerintah dulu itu waktu tinggal di Manado, dorang so mulai ja dari pengeras suara, dari tampa-tampa ibadah, so sampai-sampaikan. Jangan terlalu tidor terlalu lelap. Jadi itu BMKG menyampaikan bahwa dia menghimbau bahwa masyarakat deng pemerintah supaya apa? Tetap waspada terhadap hujan dengan intensitas sedang, lebat, deng ada kilat, ada petir itu toh. Iya, betul. Dan juga disertai angin kencang. Angin kencang. Hati-hati. Harus tetap waspada, jangan torang pandang enteng. Kalau so malam-malam kong so ujang-ujang terus sampai berhenti, kong ngoni tinggal di daerah rawan longsor atau banjir. Tidor jo, tidor sama deng ayang. Tutu mata sadiki, buka mata. Ayang kan bagitu dia tutu, dia goyang depe kapala, dia buka mata. Mar serta jam 3 jangan ngana berkuku, kukuruyu. Mar jangan ngana bakuku sama deng ayang serta so amper siang. Jadi katu torang diimbau untuk terus monitor itu BMKG toh, supaya katu torang dapat tahu ini bagaimana, jangan dulu melaut, jangan dulu keluar rumah atau apa, jangan apa, berteduh di bawah pohon besar. Toh? Jangan berteduh di bawah pohon besar. Jadi harus hati-hati, apalagi anak-anak, anak-anak sekolah kalau boleh bawa jaket ujang, bawa payung, toh? Sediakan payung sebelum hujan. Bukan sediakan hujan sebelum payung. Cicak-cicak di dinding diam-diam merayap. Itu betul sekali tu Tinda bilang tadi tu, untuk komanta apa tu dibiasakan tu pohong-pohong, torang bilang, "Ah, saya apa, napa ini so mulai baujang, sementara dulu di pohong." Aduh, musti ja lia. Apa tu di pohong itu torang aman untuk torang berlindung atau kage kembali tu pohong itu so ada yang so lobang-lobang sto, atau so ada cabang kering. Kong dia jatuh. Musti hati-hati. Ya, informasi itu. Oke, torang mo dengar dulu informasi, kemudian torang mo baca SMS WA 0821 9583 5080. Ada juga di YouTube RRI Manado dan di TikTok. Oke. Yuk. Pro 1, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1, kanal informasi dan inspirasi. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Pro 1, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1, kanal informasi dan inspirasi. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton RRI Manado, khususnya acara Baober. Topik kita hari ini, antisipasi perubahan cuaca di Sulawesi Utara. Silakan Anda berkomentar, saran, masukan, jangan bertanya. Nanti Anda tanya di forum Kawanua sabantar di jam 9. Jam 9, ada di Tapi kalau ada hal-hal lain yang mau disampaikan, silakan. Di luar topik juga boleh, dengan tulisan yang bagus. Oke. Iyo, Utu so mo baca dulu ini, eh. Ini ada dari Nova. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Dari Nova Nender di Watulambot, dari Tondano kata. Cuaca so mulai cerah di Tondano. Semoga jo di Manado so mulai cerah. Bicara tentang perubahan-perubahan cuaca, memang katu torang juga harus menjaga. Apalagi pa torang di Tondano, ada banyak kuala. Kadang-kadang itu aer dari danau dia meluap. So itu musti kase ingat terus, itu hati-hati kalau ada perubahan-perubahan cuaca. Dari Nova Nender di Watulambot. Oke. Oke. Selamat pagi, Baober. Pagi. Sehat selalu, Tante Tin deng Om Utu. Amin. Maaf, luar dari topik. Ya. Cuma mo titip doa buat bencana di California, Amerika Serikat. Deng cuma mo pesan, mari torang jaga tu alam lingkungan deng jaga hubungan deng Tuhan, deng tinggalkan dosa kong cari Tuhan. Amin. Tuhan Yesus memberkati torang samua dari Jermon di Bitung. Ah, ya. Terima kasih juga. Saling mengingatkan. Iya, torang. Betul. Ini ada di YouTube. Ya. Dari Robi Raranta. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, memang katu tu cuaca kadang-kadang berubah. Hari ini cuaca mendung, tidak semendung torang pe hati. Oke, terima kasih. Terima kasih. Dari Robi Raranta. Ya. Ini dari Eka di Minahasa Utara. Ya. Selamat pagi, Manado, pagi hari ini. Baober, Bapak Utu deng Ibu Tin. Ya. Cuaca cerah berawan. Awal 2025 cuaca so mulai ujang-ujang. Waspada karena cuaca rawan banjir. Menjaga kebersihan lingkungan, bersih itu indah. Mar sampah berserakan, panyaki-panyaki bisa bersarang di situ. Ya. Yang disebarkan oleh udara dan serangga. Karena kalau dihinggap lalat dan semut dan serangga lain dan terbang ke makanan, kage so mules kong so ilang selera makan. Mar kalau buang sampah pada tempatnya, bisa mencegah naiknya volume air dari selokan kalau hujan. Ya. Dan mencegah bersarangnya jentik-jentik nyamuk dan lalat. Taati anjuran pemerintah untuk menjaga kebersihan. Maaf, terima kasih. Kiapa minta maaf? Iya, ini Pak Robi Raranta dia berapa tanya dang. Kong tu tema dang sabantar. Iya, antisipasi perubahan cuaca di Sulawesi Utara. Depe narasumber ada Pak Indar Adiwaluyo, S.Si., dari PMG Madya BMKG Sam Ratulangi Manado, ada juga Astrid Yesika Lasut, M.Si., dia Korbit Observasi dan Informasi BMKG Sam Ratulangi Manado. Dia pe host ada Nyong Hendra, Hendra Asa. Ada dari Phil Ponto Honis. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin yang cantik dan Om Utu yang ganteng. Ini sto akibat perubahan cuaca, kang. Salam sehat selalu, ne. Semangat terus, semakin jaya RRI Manado. Iya. Terima kasih selalu memberikan torang informasi, apalagi informasi cuaca. Torang di Tamara cuaca so mendung. Bacerita tentang tiap hari, kalau Phil aman-aman saja. Biasa, biar rica le mahal tetap musti mo beli. Iya. Iya, torang setia selalu mendengar. Oke, dang. Ini, mat pagi, Baober, Tante Tin yang cantik dan Om Utu yang ganteng. Wow. Adede. Cuaca di Kota Bitung lagi mendung. Matahari masih malo-malo mo batunjung. Bagitu jo, makasih. Ya, terima kasih. Selamat pagi dari Ibu Fatmawati di Kota Bitung. Terima kasih itu mangga, eh. Ya. Sampe bawa di rumah kwa tu mangga da bawa. Mantap itu. Da bawa mangga ke seng kemarin. Ada dari Nandar. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Iya. Memang kalau tentang cuaca, kadang-kadang torang masyarakat mempersalahkan itu cuaca. Betul, Tante Tin deng Om Utu tadi da kase di Baober. Ya, torang musti jaga kesehatan juga akibat perubahan-perubahan cuaca. Bukan cuma lingkungan juga harus jaga. Torang jangan suka memotong, membeking gundul itu utang seenaknya. Akibat itu banjir datang. Begitu jo ne. Oke. Ya. Ini, shalom, selamat pagi, Tante Tin. Yuk. Deng Om Utu dan semua fans Baober di mana pun berada. Dari Jedi di Airmadidi. Puji Tuhan Yesus, cuaca cerah di jam ini. Tadi pagi-pagi benar sempat mendung. Iya. Prakiraan cuaca dimaksudkan supaya torang waspada di mana pun berada, apalagi yang berkendara karena harus bekerja. Para tukang buang sampah sembarangan, batarukira deh, ingat tu karma. Di luar topik, terima kasih pemerintah Kabupaten Minahasa Utara, kondisi jalan di Terminal Airmadidi dan pasar. Tertib kata teratur. So teratur. Itu jo, kang. Makasih banyak, Tatin. Cantik dan untuk yang cakep, terbaik. RRI Jaya selalu di udara, Tuhan Yesus memberkati itu. Itu orang da bilang nanti sembraut, itu kendaraan di Terminal Airmadidi, sampe bagus kata sekarang. So bagus sekarang. Harus ada atur kok di situ. Itu kan masyarakat juga sampaikan di Baober kan itu ada, berarti kan ada perhatian dari masyarakat. Iya, betul. Gitu. Jadi katu langsung diantisipasi supaya orang-orang juga kalau jangan seenaknya bajual cuma sembarangan, supaya tu orang babli juga teratur. Ini di YouTube ada dari Gampang-Gampang Susah. Ih, begitu. Mantap depe nama no. Gampang-Gampang Susah. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu cuma mo bilang kwa. Apa, do? Setiap pagi, kalau kita lewat di Koya, di depan Alfamart, banyak batu-batu kacili di jalang. Mungkin sto baciri dari oto atau baciri dari langit, kan? Jadi torang musti perhatikan, hati-hati lantaran di situ, kalau apalagi pake motor, kata. Iya, cuma mo kase tau nih supaya tidak terjadi kecelakaan. Terima kasih, Baober. Terima kasih. Dari Gampang-Gampang Susah. Ya, tadi lagi kita dari antar tu cucu di SMK 1. Kong so mo itu babelok kiri ka Kasamra to. Ih, kita kage ini kontainer panjang skali, Utu. Dia kan boleh baputar dari sebelah, ada yang jalang memang depe jalang. Jadi dia tre-tre kamari. Dia tre-tre kamari. Dia tre-tre jo, nah. Kong tapi anak bilang, "Mak, panjang kapa dia iko situ?" Dia bilang, dia mo baputar bagini, nimbole. Depe belakang itu mo tasandiri, to. Panjang. Jadi kok maksudnya kontainer to ada depe aturan. Nimbole bajalang di jam-jam sibuk dorang. Dorang musti di malam atau di subuh. Tadi, aduh, memang, aduh, memang Utu panjang skali. Untuk, ih, kita kage da lia. Deh, ini for Gampang-Gampang Susah, Utu tadi lewat di, apa, di Koya situ, memang itu ada timbunan, ada ja timbunan-timbunan. Dorang sto mo biking ada bangunan. Jadi kasiang itu yang, sapa yang ja timbunan situ, yang proyek di situ, dia yang se bersih, no, se bersih itu, jangan sampai terjadi kecelakaan. Ada dari Yulita Rompas, Tondano. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Semangat terus, Baober. Cuaca di Tondano cerah. Mar kalau siang, so mendung. Mar berarti di BMKG sto ni Yulita, dia teken tau, masih pagi, mar siang kata so mo mendung. Iya. Semoga torang tu tidak terbawa dengan cuaca. Waspada banjir dan tanah longsor. Salam sehat ne buat Om Utu deng Tante Tin. Dari Yulita Rompas, Tondano. Oke. Iya, ini pagi Baober, Tante Tin, Om Utu. Bicara cuaca sekarang so nda menentu. Kadang panas, kadang hujan. Torang musti waspada. Lebih khusus area Tanggarit, Tinoor, dan Gunung Potong. Kalau boleh tu pemerintah so boleh siaga, BNPB juga kalau boleh standby akan tu alat berat di titik-titik rawan. Soalnya itu akses vital. Januari, Februari so depe waktu. Jang nanti so kejadian, baru mo on the way tempat bencana. Tapi semoga torang dijauhkan dari bencana. Amin. Itu jo masukan, sehat selalu dari Om Gode yang so mulai kurus. Berarti so mulai ba-fitness kan? Om Gode, iya. Iya. Oke, ini ada dari Meici. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu sama samua. Salam dari Meici, kata, terima kasih mo bilang pa BMKG dan pemerintah, terlebih RRI melalui Baober, Tante Tin deng Om Utu yang telah selalu menginformasikan kewaspadaan untuk cuaca ekstrim. Deng, jangan lupa berdoa dan tetap bekerja. Ora et labora. Terima kasih, ne. Makasih. Torang juga nda lupa doakan untuk yang ada di Amerika, di Hollywood sana, kata, di negara tetangga yang lagi kena musibah kebakaran. Terima kasih. Makasih. Dari Meici. Iya. Ini, selamat pagi, Baober, Om Utu, Tante Tin, salam sehat. Yuk. Cuma mau ingatkan selalu waspada dengan perubahan cuaca. Semoga tidak ada musibah dan torang sehat selalu. Amin. Terima kasih, Baober. Jaya selalu di udara. Yo, ini ada dari Ibu Indah, selamat pagi, Baober. Torang ini dari Tikala. Badengar Baober pe keras skali, kata dong da putar. So lantaran tentang informasi Tikala. Di Tikala juga banyak sekali yang tinggal di rawan longsor. Apalagi dan rawan banjir. Iya, terima kasih buat RRI melalui Baober yang selalu menginformasikan informasi-informasi yang sangat menarik dan memang untuk masyarakat. Informasi juga untuk Kelurahan Tikala, kalau so mulai baujang keras, hati-hati dengan banjir. Terima kasih dari Pala di Tikala, kata. Pala, oke, iya. Pala. Daripada Pala bilang di toa dong nda dengar, bae Pala bilang di Baober. Bae di Baober jo. Selamat pagi, Om deng Tanta. Salam sehat, sukses terus for torang samua. Ini cuaca kadang-kadang panas, kadang-kadang dingin. Boleh mo kase minum paracetamol. Baku sedu katu. Dari Papa Given di Pal 2. Oke. Ini ada dari Willy Doang. Iya. Pagi, Baober. Pagi juga. Pagi, Tante Tin. Iya. Deng Bro Utu. Oh. Kalau biasa, kalau bro itu laki-laki. Kalau bri itu perempuan. Salah. Perubahan iklim bagini lei, rupanya apa ini? Apa ini so mo dekat kata Imlek. Salam jo dari Talaud. Bukan juga bagitu, iyo to. Iya. Memang BMKG so bilang so musti hati-hati dengan perubahan-perubahan cuaca. Memang, oh, so mulai so dekat Imlek. Iya, dekat Imlek. Ini, pagi Baober, kami melaporkan dari Pasar Ekstrim Langoan bahwa cuaca somu-somu, matahari malo-malo, nampak awan masih menutupi dan THR pensiun masih belum terlihat. Kami prihatin dengan kebakaran hutan di Los Angeles, Amerika. Tayangan-tayangan yang ada, lihat di berita-berita media sosial, jangan terus berkesimpulan karena keseringan. Berita-berita tersebut telah dibumbui dengan hal-hal yang ekstrim. Iya. Tapi fakta di lapangan tidak sesuai fakta. Bijak-bijaklah memfilternya. Terima kasih dari Om Rian di Langoan. Terima kasih, betul sekali. Jadi torang maksudnya musti berhati-hati untuk mo bastatus-status, torang lia-lia bae-bae dulu, toh. Betul ini. Ada dari Sarli Sariadi. Iya. Ini di Facebook. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Selamat beraktivitas, ne. Salam sehat selalu. Jaga itu kesehatan, jaga itu imun dan iman. Memang, cuaca memang torang harus hati-hati. Lantaran ujang jaga datang kage-kage alias tiba-tiba. Apalagi kesehatan harus dijaga bae-bae. Iyo to, Om Utu? Iya. Iyo to, Tante Tin? Iya, no. Iyo, harus itu. Ini dari Ando di Kakas, cuaca cerah. RRI, apa? RRI cerah. Baca stop tanggal darurat banjir, kebakaran longsor, hafal tu areal evakuasi jika darurat. Opa Ando hari ini cuma bajual buah-buahan di rumah Kakas karena servis oto buahan. Oh. Yang perlu silakan ke alamat Limboko. Kakas, kompleks kantor pos. Oh. Sabar, waspada, dan sosialisasi di rumah. Di rumah suka. Pak Ando, jang ja bilang bagitu, Pak Didi mo tagi pa torang. Pak Didi pikir torang so baiklan. Mar katu, memang katu, torang pe kesehatan juga harus dibutuhkan makang buah. Iya. Buah yang banyak. Aduh, kita pe cucu. Dia ini mau makang bubur, mar kalo ngana kase buah. Iya. Dia mo makang tu alpukat stenga utu. Popaya, to? Iya. Dia, samua dia mo. Itu, apa ini, buah naga. Dia pisang, dia mo makang. Jangka itu batata ungu, dia tada utu. Dia lebe hobi katu apa, buah. Iyo. Iya, to? So itu katu tu program pemerintah tu apa, makan bergizi gratis. Ada buah, tiap ada makan ada buah. Tiap hari ada buah. Baik itu jeruk alias lemon, kok orang Manado bilang lemon. Iyo, kadang juga ada pepaya, ada semangka, semangka, iyo, ada pisang. Ada sambiki, sambiki kute sayur. Ada pisang. Jadi memang musti buah-buah. Jadi, pepaya, mangga, pisang, jambu. Dibeli dari pasar Minggu. Ini ada dari nasi uduk. Wih, nasi uduk pagi-pagi bagini. Sadap. Apalagi tu bajual di Boulevard Tondano. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Om Utu deng Tante Tin. Ya. Maaf nih, di luar topik. Apa dang? Cuma mo kase apresiasi pa Om Utu deng Tante Tin. Dapa lia pe manis deng poco-poco. Rupa remaja, eh. Iyo, masa le? Mo tanya kok, minum vitamin apa, kang? Pagi-pagi tatawa. Iyo. Baober, dengar di Baober kong baku iko tatawa. Iyo, sambil tatawa. Cuma itu jo. Sambil tatawa torang masakang nasi uduk. Ini di TikTok dari Dewa. Ya. Morning, Baober. Morning. Waspada dengan cuaca dan selalu hati-hati. Dan tetap semangat. Yakin ada berkat dari Tuhan. Oke, amin. Amin. Ini ada dari Nova Nender. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Om Utu deng Tante Tin, serta pendengar di mana saja berada. Dari Watulambot menyapa. Tentang informasi cuaca, cuaca di Tondano cerah. Semoga RRI jaya terus, secerah hati dan pikiran torang samua. Iya. Oke. Ini, selamat pagi, Tante Tin, Om Utu, salam sehat. Mengantisipasi cuaca di musim hujan, sebagai masyarakat harus lebih waspada dengan adanya bencana yang datang kapan saja. Jangan buang sampah sembarangan, buanglah sampah pada tempatnya supaya kita terhindar dari berbagai penyakit. Amin. Makasih dari Olvi di Langoan. Terima kasih. Iya. Ada dari Abdi Negara. Wih, depe Abdi Negara, PNS berarti. Berarti dia ASN. ASN ini. Abdi Negara, pagi bae, Baober. Iya, pagi. Cuaca berpotensi tidak bersahabat. Yang di jalan harus hati-hati. Yang di hati jangan jalan-jalan ya. Tu Riki da baca dengan segenap hati. Dia kote Dia ada apa, no? Dia ada apa di terakhir, no? Betul katu? Iya. Musti hati-hati kalau so di jalan. Ini, jang cumu ta pe nama. Kiapa? Nyanda. Apalah arti sebuah nama? Selamat pagi, tim Baober. Cuma mo se inga buat teman-teman, saudara-saudara yang tinggal di seputaran rawan banjir dan rawan longsor, harap hati-hati. Tanta Tin, boleh tanya? Apa itu? Bilang jang tanya. Boleh kan? Oh, bukang. Boleh tanya akang. Kira-kira gaji pengangkut sampah mo nae jo? Oh. Terima kasih. Oh, itu iya. Tergantung baku ator kwa, to? Lia-lia jo kalu tu sampah so banya, babilang jo pa hukum tua atau pala, boleh kwa se nae akang. Pengangkut sampah yang mana, di otos to, kang? Pak Kadis. Yang oto-oto, oh, Kadis. Iyo, Kadis, baku ator ka sana, bagus-bagus. Baku ator, sapa tau katu nae, to? Iyo, biasa kan ada, ini ada kenaikan tu UMP atau apa itu, to, pemerintah di Provinsi Sulawesi Utara juga so nae. Gaji UMP atau cuma gaji baku ator, atau gaji apa, gaji dalam hati, to. Nah, ini ada dari Arthur Makaluase. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Di Talaud ini napa? So mulai panas. Iya. Deng so mulai le mendung di tampa laeng. Rupa nda pasti ini cuaca, kang. Rupa kita dengan dia pe hubungan, kata. Nyanda pasti, dang. Nyanda pasti. Panas dingin, sto. Lao-lao berarti. Tabea Baober, Tin, Utu, Tomohon cerah, berawan. Jokowi bacarita soal cuaca berubah-rubah. Ya. Kiapa ini maitua so ba glowing, smoothing, so ba pirang deng so pake legging warna pink, kata. Ternyata kote so ada doi, so jual tu kobong pece deng kobong. Aduh. Ada dari Evi Yuli Wungkana. Selamat pagi, Baober. Tante Tin deng Om Utu, salam sehat. Semakin jaya RRI. Iya. Bicara tentang cuaca, no ongan skarang somu-somu. Terima kasih ne. Makasih juga. Dari Evi Yuli Wungkana. Iya. Ada Lisha Tampi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat jo samua pendengar. Tuhan memberkati torang samua. Memang katu, musti berjaga dan berdoa. Betul skali Om Utu deng Tante Tin da bilang. Kalo torang terlalu berjaga deng berdoa, walaupun ujang deng panas, Tuhan selalu melindungi pa torang samua. Terima kasih dari Lisha Tampi. Ada, ini. Kiapa ini so, oh, tunggu, tunggu. Ta da baca tu dari siang. Oh, dia cuma da kirim gambar. Oh, foto dang. Iya. Ada dari Adi Sepang. Iya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Bilang akang kwa pa Pemda Minahasa, khususnya yang ada di Tondano, supaya sadia akang kwa ke itu kas truk tempat pembuangan sampah, apalagi di tempat-tempat yang ditentukan, supaya masyarakat boleh babuang sampah di situ. Apalagi sekarang, aduh, coba Om Utu deng Tante Tin lewat jo pagi-pagi, so taambor-ambor. Deng katu depe petugas musti rajin ja angka. Iya. Cuma itulah masa, cuma itu, masa Pemda nda mampu mo sadiakan? Soalnya skarang kurang ja pigi buang di TPA langsung, pe jao skali lei Om Utu deng Tante Tin. Masa kalau mau buang cuma satu plastik, musti mo pi buang langsung di sana. Terima kasih ne, cuma masukan dari Pak Adi Sepang. Iya. Ini dari Kristianto di TikTok ini. Selamat pagi Tante Tin, Om Utu. Pagi. Salam sehat, kita tatawa terus. Oh iyo, awet muda. Awet muda berarti. Percaya. Ta deng Utu ini so lansia. Iya. Toh? Muda awet torang. Utu so 61 kan? Iya, somo. Somo 61, kita somo 60. Aduh, ih, so tua kau tu, tong dua. Biar jo umur so lat, yang penting muka masih fruk. Sama deng Om Sujar bilang, kita kalau pencipta lagu, ta so mo cipta lagu, apa depe judul? Manyasal Tua. Biar jo torang so tua. Yang penting torang pernah muda. Iyo. Daripada ngoni muda belum pernah tua. Ngoni muda belum pernah tua. Torang tua so pernah muda. Baku sedu katu, kang. Kalau nya baku sedu le nya mo tatawa-tatawa. Iyo. Ini ada dari Boy, Boboy. Selamat pagi, Om Utu. Pagi juga. Selamat pagi, Tante Tin. Iyo. Iyo. Soal cuaca, torang musti jaga diri dan waspada supaya nyanda mo terjadi hal-hal yang torang tidak inginkan. Itu jo ne. Iyo. Orang Tomohon hadir di cuaca matahari masih malo-malo mo kaluar. Ini di TikTok dari Stefan Tololiu. Ya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Jaya terus ne di udara, iyo. Torang jaya di udara, darat dan laut. Amin. Ini dari Sarli. Iya. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, selamat beraktivitas. Salam sehat. Mengenai cuaca, memang torang harus jaga dan selalu hati-hati. Karena itu ujang kadang-kadang datang dengan tiba-tiba. Torang nintau, kurang kage. Itulah perubahan cuaca. Iya. Terima kasih. Makasih. Oke. Ini di YouTube ada dari Arif Fandi. Arif Fandi. Baca juga. Dari Arif Fandi. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Mohon kwa pemerintah Kota Manado perhatikan akang kasiang itu gaji petugas kebersihan. Oh, itu kasiang. Lantaran sampe saat ini ada yang belum terima gaji bulan Desember 2024. Anggaran bulan 2024 so habis. Mar kiapa kan banyak yang belum terima gaji Desember? Oh, iya. Ada tatahang sto. Mungkin ada tatahang sto. Iyo, sto. Yang penting mo dapa. Batunggu jo Arif Fandi. Secepatnya. Sapa tahu, eso-eso. Mar bukan dia tu yang belum terima gaji. Iya. Para petugas. Iya, sapa tahu eso-eso iyo to. Kalau ada jurang jangan ngana maso. Bapinggir ka sana. Oke, salam sehat kata selalu juga dari Arif Fandi. Oke dang. Ngana nintau tu Arif Fandi sapa, kang? Hah? So nintau, ini dia maso di YouTube. Berkenalan jo ngana deng dia. Oke, ini selamat pagi. Pagi juga. Di cuaca di Tondano kata cerah, so mulai cerah. Biasa bicara tentang perubahan cuaca, memang torang harus jaga. Jaga itu kesehatan. Karena perubahan cuaca juga bisa mengganggu itu kesehatan. Iya. Terima kasih. Jaga itu kesehatan, jaga tu imun tubuh, jaga tu lingkungan, jaga tu kebersihan. Samua harus jaga. Jaga lagi, jaga tu perasaan. Deng kalakuan. Jaga tu hati, samua jaga to. Jaga tu mulut, begitu. Samua harus jaga. Harus jaga. Tergantung torang samua. Kalau samua so terjaga, aman. Aman. Iyo. Kalau so aman, pasti nyaman. Iyo. Iyo, to? Sama deng juga bilang, jadilah polisi pada diri sendiri. Berarti jaga diri Anda. Sedang tidor ada polisi. Depe nama polisi tidor. Sedang patong ada polisi. Depe nama patong polisi. Mar torang musti akui, bapak-bapak polisi tadi untuk lewat, dorang pe pekerjaan kasiang. Dari Polres Minahasa, di SMP Negeri 7 atau 6 itu. Yang di SMA Negeri 2, dorang katu ada apa, deng petugas-petugas dari dinas perhubungan. Kalau nyanda, ya, ini katu kalau semoga jo tu apa, torang pe kesehatan bisa terganggu. Iya. Pokoknya selalu Utu deng Tin mo bilang, jaga tu kesehatan. Iya, terjaga. Makang sebelum lapar. Tidur sebelum mengantuk. Iya. Makang sebelum lapar. Tidur sebelum mengantuk. Berhenti sebelum kenyang. Berhenti sebelum kenyang. Tidur sebelum mengantuk. Iya. Bangun sesudah 6 jam atau 7 jam. Jangan jadi seperti kepiting deng udang. Bakar maupun goreng tetap jadi merah. Oke. Oke, dang. Sekian dulu Baober pagi ini. Yo. Waktulah yang memisahkan kita. Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar di radio kacil dan radio basar. Badengar, bauni, batonton di TikTok deng di YouTube. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.